Tassa ilimagisaminngaanniit oqinnaralaarsuuvoq makkua unammeqataasut assut, qanoq oqassagut, perorsimerluarsimagamik, ima annertunerusumik susoqanngilaq. Tassa ima unamminerit ingerlaannavipput. Tassa aamma illit ukioq Islandimi dommeriartoqataaqqammerputit maannalu Arctic Winter Games dommeriuffigalugu aamma taakku unammersuarnerit marluk assigiinngitsut qanoq ippat peqataaffigalugit? Suu, tassa assigiinngissutaat annertungaatsiarpoq, Islandimi unammeqataasut tassa nunarsuarmi tamaninngaanneersuugamik taanna nunarsuarmi immaqa 50 missaani pikkorinnerit inisseqqallutik taavalu ukua soorunami inuusuttunnguullutillu Arctic Winter Gamesiugami, imaattoq assigiinngissutaat nalunalaarpoq taassallugu. Kisianni annertuvoq. Ukiut marluk qaangiuppata Arctic Winter Games Northwest Territoriumi pisussaavoq. Taamanikkornissaanut dommerinik nunatsinninngaanniit peqataaqqisoqassagunarsiuk? Tassa suli tusagaqanngilagut kisianni soorunami neriuppugut taamaattoqarumaartoq. Nunavut ujaminnanniunnernut arsalikasinnut angupput, taakkua qanoq illit igivigit arsalinnik tupaallaatigineqannguatsiarmat? Suu, ima ukua Arctic Winter Gamesimi suloqarneq eqqarsaatigissagutsigu tassa Kalaallit Nunaat Albertalu imminut unammisuaannarput, taava massakkut soorlu Alberta aamma siuariallassimasoq aamma ima kalaaleqatigut ilaatigut ajorsaartittaarpaat aamma Nunavut aamma siuariarsimapput qujanartumik. Soorlu naligiikkiartuaarsimasoq massakkut. Tassa imaappoq ukiut marluk qaangiuppata Arctic Winter Gameseqartoqarnissaa nunarput sinnerlugu peqataasussat sungiusarneq annertooq naammassisariaqassavaat ujammit qulakkeerluarniassagunik. Suu, tassa aappaatigut immaqa taamatut oqarsinnaavunga qujanartumik aamma ajorsalaarlutik misilippaat imaallaat paasivaat affarmi sungiusarneq naammanngitsoq tassa sungiusarluartariaqassapput aamma tullissaanut. Qujanaq taamatut paasissutissisinnaagatsigut. Ja, uattaaq qujavunga. Tassalu ujaminnatsitsineq Erniinnannguaq aallartittussaavoq. Tikeraanni tamanna qujarusuppugut tikikkassi. Aamma aamma ilissi uagutsik misigisaqarsimasasi. Unammersuarnerni aaqqissuisut siulittaasuat, tassa suloqarnermi unammersuarnerni aaqqissuisut siulittaasuat Ane Damgaard maannakkut qujassuteqarluni oqaaseqarpoq. Maria Lyberth aaqqissuisuni suleqataasoq nutserisoralugu. Taavalu unammeqataasut, taavalu dommerit aammalu linjedommerit immikkut qujaffigineqarput. Congratulate everybody who won today. Thank you very much. Tassalu Erniinnannguaq ujaminnatsitsineq aallartittussaassooq. Ujaminnatsitsineq siulleq pisussanngorpoq. Tassa Arctic Winter Gamesip piareersarneqarnerani suliassat assigiinngitsut, ataatsimiititalianut assigiinngitsunut suliakkiissutigineqarsimapput. Taavalu ujaminnatsitsinernik suliaqartussat immikkut ujaminnatsitsinermik piareersaasiortussatut iminneqarsimapput. Ujaminnatsitsinermilu kikkut ujamminik agguaassuujumaarnersut tassani aamma toqqartarneqarsimavoq. Hello. We would like the winners, the medal presentation for female. female singles juvenile, please go to the corner over here and get ready. Niviarsiaqqat nukarliit siulliullugit ujaminnatsinneqassapput. Niviarsiaqqanilu ujaminnattussat aatsaarluinnaq piareeqquneqarput. Erfalasut. Now we have the medal presentation for the female singles juvenile. The winner, sorry, we have the bronze medal who goes to Kennedy Turcotte from Alberta North. Kennedy Turcotte, Alberta Northiminngaanneersoq. Niviarsiaqqat ataasiakkaarneranni bronzinnattussaq maannakkut ujamissaanik tunineqartussanngorpoq. Taavalu sølvinnattussaq. Imaluunniit sølvinnattoq. Sassartussanngorpoq. And the silver medal goes to Minannguaq Søholt Petersen from Greenland. Minannguaq Søholt Petersen, Paamiuninngaanneersoq, sølvinnattoq maannakkut sassartinneqarpoq. Tassa inuusuttuaqqat pissartanngorniunnerat ukioq manna Paamiuni pisussaavoq poorskip kinguninngua. And the gold winner is Pilunnguaq Hegelund from Greenland. Pilunnguaq Hegelund. Inuusuttuaqqat, niviarsiaqqat ataasiakkaarneranni pissartanngortoq. Qaqereermat Miinannguup sølvinnattaava atitsineqareeriarpat taava Pilunnguaq Hegelundip kuultinnattaava tulliullugu atitinneqarpoq. Taavalu inuiattut erinarsuupput atorneqassooq. And please rise for the national anthem. Rejs jer op og syng nationalsangen, tak. Pilunnguaq Hegelund Arctic Winter Gamesimi niviarsiaqqat ataasiakkaarneranni pissartaq. Assitaliullugu inuiattut erinarsuupput atorneqareermat Atu assiliisut aamma piareertilaariarlugit. Aamma maluginiarpara Mikaali Paamiuninngaanniit isiginnaariartoqaaluppoq. Tassa nuannaarutigaara taama. Una periarfissaq atorluarlugu maanga tikissinnaagamikku aamma Narsaminngaanniit Nuka Maki angajoqqaavi aamma maaniittut ilassinikuuakka. Nuannerpoq taamannak maani nunatsinni Arctic Winter Gamesertoqarnera iluatsillugu ilaquttat maanga isiginnaariarsinnaammata. Aamma taakkuinnaanngillat, aamma Ilulissaninngaanniit angajoqqaanut tikittoqarsimasoq maluginiarpara. Ilulissarmiut aamma atuartut ilaat maani Arctic Winter Gamesertoqarnera iluatsillugu studiarejsernikuusut nalunngilakka aamma maani hallimi takullattaarpagut aamma taakkua nuannerpoq taamannak aaqqissuisinnaagamik angalaneq taamannak atuarfimmiit angalallutik Arctic Winter Gamesertoqarlugu maaniissinnaagamik. Taavalu angutit inuusuttuaqqat ataasiakkaarneranni ujammit tulliullugit tunniunneqartussanngopput. Now we have the medal presentation for the male singles juvenile. The bronze medal winner is Aaron Kwon from Alberta North. Albertaminngaanneersoq Aaron Kwon. Aaron Kwon. The silver medal winner is Angutivik Berthelsen, Greenland. Angutivik Berthelsen, Kangaatsiaminngaanneersoq. And the winner of the gold medal is Drew Patel from Alberta North. Drew Patel, Alberta Northiminngaanneersoq. Angutivimmut finalemi ajugaasoq kuultinnappoq. Tusakkakka malillugit tassa uku Alberta Northiminngaanniit aamma kingullermik Arctic Winter Gamesertoqarneranut peqataanikuupput. Aamma ajugaarusuttorujuullutik maanga tikinnikuullutik tusaamavarput taamaalillutik aamma aappaa finalertoq aappaa bronzenniunnermi ajugaasimallutik pinngitsoorata tulluusimaarlutik massakkut ujamminnalerput. Angutivik Berthelsen tassa Kangaatsiaminngaanniit peqataasoreerpoq, taanna siorna nukappiaqqat U15-imi GM-ertoqarnerani Aasianni kuultinnannikuuvoq, tassanilu Victor Langholt ajugaaffigalugu. Aamma qanillumi mesterskabertitsigatta Aasianni Ilulissarmiut Aasiammiut Kangaatsiarmiut unammimmata aamma tassani pissartanngorpoq. Tassa ukiut marluk matuma siorna pissartanngorniunnerit Nuummi pimmata Victor Langholt U15-ini pissartanngortoq. Please rise for the national anthem. Siorna Angutiviup ajorsartippaa. Canadap inuiattut erinarsuutaa. Assiliisut piareeriarpata ujaminnattut tullii pissapput. Tassa taakkunani ukioqatigiinni niviarsiaqqat nukappiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni pissartanngortut ujaminnatsinneqassapput. Taakku sioqqullugit niviarsiaqqat iligiiaarneranni pissartanngortut ujaminnatsinneqassapput. Pissanganeq atuussisoq. utingaatsiarsimannguatsiarpoq Arctic Winter Games sioqqullugu. Sungiusarnerit akunnerpassuit illoqarfinni assigiinngitsuni pisimapput. Tassa taanna piareersarujoorsimaneq. Now we have the medal presentation of the female doubles juvenile. Maanna takuarput. The bronze medal goes to Lydia Giordania and Saimata Simeoni from Nunavik, Quebec. Sølvinnattut maannakkut unneqarput Nunavimminngaanneersut. Tassa taakkua. The silver medal goes to Kennedy Turcotte Manatakoa from Alberta North. Albertaminngaanneersut sølvinnattut Kennedy Turcotte aamma Manatakoa. Nunavimminngaanneersut bronzinnattut tassaapput Lydia Kitaanaq taavalu Saimata Simeoni. And the gold medal goes to Pilunnguaq Hegelund Minannguaq Søholm Petersen from Greenland. Pissartat Minannguaq Søholm Petersen aamma Pilunnguaq Hegelund. Ujammit agguaanneqareermata inuiattut tuteqanarsuupput tusaqqissavarput. Thank you. Thank you. Taavalu niviarsiaqqat iligiiaarneranni ujaminnatsitsineq naammassereeriarmat nukappiaqqat iligiiaarneranni ujammit agguaanneqartussanngorput. Now we have the medal presentation of the males doubles juvenile. Bronzinnapput Nunavuminngaanneersut. The bronze medal goes to Janie Opler and Mike Garvik from Nunavut. Nunavuminngaanneersut bronzinnapput. Saappa Kuki aamma Kian Kiak Sutluunik Nuumminngaanneersut bronzennapput. The silver medal goes to Anne-Marie Berthelsen og Victor Langholt from Greenland. Sølvinnapput Angutivik Berthelsen aamma Victor Langholt Nunatsinninngaanneersut. Uani eqqaasinnaavarput puljemi unammeqqaarami aamma taakkununnga nukappiaqqanut ajorsarnikuugamik. Pulje unammeriarlutik sisamat siuttut imminnut semifinalerput, tassanilu unammeqqaarami aamma ajorsarnikuullutik finalemi. Dhruv Patel and Aaron Korn from Alberta, Norway. Albertami ajorsarfigivaat. Ajunaasut Alberta Northiminngaanneersut Dhruv Patel aamma Aaron Korn. Please rise for the national anthem. Assigiisoqareeriarpat uaminnatsitsinartulleq pissaaq. Thank you. Aap. Erfalasut aatsaannguaq atukkat piialaariarlugit. Tulli. Uaminnattussat erfalasui ikkussoriarlugit uaminnatsitsinertulleq pisussanngorpoq. Now we have the medal presentation of the mixed doubles juvenile. Niviarsiaqqat nukappiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni uaminnatsitsineq pisussanngorpoq. Tassani bronzennapput Miinannguaq Søholm Petersen aamma Angutivik Berthelsen. And the medals is presented by our long member in badminton, Mr. Jens Lennart. Ukiorpassuarni timersoqatigiit kattuffianni sulisuusoq maanna soqarneq Jens Lennart. Inuit ilaasa kinimik taasarpaat. Uaminnatsitsisuussaaq. Jensi ukioqartulaakasinngornikuugami. Ippassaq qamani nerisarfimmi naapikkakku oqaluttuarpoq ukiut imaluunniit Arctic Winter Games arfineq-pingasut. skiftemisserniusimalluni tassa Arctic Winter Gamesimi Kalaallit Nunaat sinnerlugu ittuusimavoq. Aamma Island Games suleqarnerani ukiorpaaluit tassani aamma skiftemisserniusimalluni. And the gold medal goes to Pilunnguaq K. Lund Victor Langholt from Greenland. Tassartaannarput Pilunnguaq K. Lund aamma Victor Langholt. Please rise for the national anthem. Inuusuttuaqqat nukarliit qujuminnatsinneqaqattaarnerat pereermat taava tulliussapput inuusuttuaqqat akulliit. Angajulliit. Angajulliit. Tassa Arctic Winter Gamesimi ukioqatigiiaat marluk peqataatittarpagut junior angajulliit juvenile nukarliit uanilu Pilunnguaq K. Lund kuultit pingasut. Aallakaatitsinermi aqutsisuninngaanniit nalunaartoqarpallammalu qanoq nalunaaruteqarnersoq. Aap, tassa suli qujaminnaattoqaqqittussaavoq. Niviarsiaqqat ataasiakkaarneranni qujaminnatsitsineq maannakkut pisussanngorpoq. Erfalassut atorneqartussat piareeriarmata. Nunavukkormiut ullumikkut qujaminnattaavisa aappaat singles junior. Tunniunneqartussanngorpoq. The bronze medal goes to Maina Manuk from Nunavut. Maina Manuk, Nunavuminngaanneersoq, bronzennappoq. Nunavumiut sungiusaasuata ilaat Vancouverimi aasakkut angerlartarput, kisianni ukiukkut ilinniartitsisuuiartortarput Nunavumut. The silver medal goes to Cecilie Josefsen Josenius from Greenland. Cecilie Josefsen Josenius. Taamaattumik Nunavumiut aamma ukiuni The gold winner is Milka Brønlund from Greenland. Milka kuultinnalermat. Soorluuna quppasertoqalaalersoq. Please rise for the national anthem. Aajuku ilaqutaasa ilai. Uani eqqaasinnaavarput ingerlatsittugu Milka Brønlund maani Nuummi GUX idrætimi atuarpoq taannalu badminton sammisaralugu ingerlaarluni. Tassa maluginiarnarpoq ukioq sungiusarfiusoq aallartimmalli Ikigarsuk siusissukkut sungiusarneq annertooq ingerlatilereeraa. Tassa landstræneri suleqatigalugu suna sungiusassanerlugu aaqqissuunnikuuaat taannalu malillugu Idrætsforbundiminngaanniit timersoqatigiit kattuffianninngaanniit Aviaja Geisler ikiorsiullugu taakkua sungiusartaannerit badmintonimut tunngasortaat ingerlanneqartarput taavalu timersornermut nalinginnaasumut tunngasut GUX Idrætsiminngaanniit taakkua ingerlanneqartarput. Taavalu angutit inuusuttuaqqat ataasiakkaarneranni VM-it tunniunneqartussanngorput. Jens Lennert. VM-inik The bronze medal goes to Simon Dean from Alberta North. Simon Dean, Alberta Northiminngaanneersoq. The silver medal goes to Tuka Kæmpe Driver from Greenland. Sølvinnattoq Tuka Kæmpe Driver. And the gold medal goes to Nuka Mark Nielsen, Greenland. Nuka Mark Nielsen, ukiut marluk matuma siorna sølvinnattoq maanna pissartanngorpoq. Please rise for the national anthem. Assiliisussanaasiit naammassereeriarpata. Uiminnatsitsinerpullu pissaaq. Thank you. Uffarasut atorneqartussat piareerneqariarpata niviarsiaqqat naligiiaarneranni ujammit tunniunneqassapput. Now we have the medal presentation for the female doubles junior. The medals are presented by Miss Margit Motzfeldt. She has been a long-time member of the Greenland Badminton Federation, the Greenland Sports Confederation, the board, and a badminton player for many, many years. Give her a warm welcome. Margit Motzfeldt, ujammini tunniussisussaavoq, tassa Margit Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut maanga tikinikuuvoq massakkut Danmarkimi najugaqarpoq. Nammineq kangimissatsinnut maanga suleqataarusulluni Alberta North. Maani tikissimaartoq taavalu maani Inussivimmi venue majoritut atorfeqarpoq maani Arctic Winter Gamesertoqarnerani, taannalu iluatsillugu massakkut niviarsiaqqat angajulliit iligiikkaarneranni ujamminnik agguaasuuvoq. Margit Motzfeldt, Badminton Kalaallit Nunaat taamanikkut Grønlands Badminton Forbund aallartimmat aallartitseqataanikuuvoq 1973. Maisa Nakashuk from Nunavut. Ukiorparujunni B-67-imilu badminton Kalaallit Nunaannilu siulersuisuni ilaasortaalluni aamma timersoqatigiit kattuffianni ilaasortaasarnikuuvoq. Massakkullu Danmarkimi erseqqaarninngornikuulluni. And the gold medals are Cecilie Josefsen Josenius and Milka Brønlund from Greenland. Milka Brønlund aamma Cecilie Josefsen Josenius. Kuultingattaavinik tunineqarput. Please rise for the national anthem. Taavalu kingulliullugit ujammit tunniunneqartussat tassaapput nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni ujammit tunniunneqartussat. Thank you. Taamaasillunilu ujaminnatsitsineq ajornannguaq naammassissaaq. Aamma eqqaasitsissutigisinnaarparput unnugu Nuutoqqami qummoroortarnersuaqartussaavoq. Taanna aamma pissangatigineqartut ilaginnguatsiarpaat. Now we have the Aallakaatitsinermi aqutsisoq qanoruna nalunaarpassat. Presentation of the male doubles junior. Tassa unnugu qummoroortarnersuaq pisussaagaluarami. Kisianni ullumikkut sila pitsaavallaannginnami. Manna Inussivik igalaaqanngimmat silami qiviaqqaanngivillugu oqaraluarpunga, kisianni tassa ilisimatinneqarpugut aatsaannguaq sila pissutigalugu. Unnugu Nuutoqqami qummoroortarnissaagaluaq taamaatiinnarneqarpoq. Kisianni qujanartumik tassa tikeraarpassuit aallagarnissaannut silassaq malillugu silaqqissereersimasussaavoq. Alexei Wallace from Alberta North. Alberta Northiminngaanneersut Simon Jean aamma Alexei Wallace sølvinnattaavinik tunineqarput, taakku sioqqullugit Nunavuminngaanneersut Sapa Kuki aamma Kian Kiak Sotlovinik bronzinnattaavinik tunineqareerput. Taavalu pissartat Toke Kitva Trifer aamma Nuka Mark Nielsen. Please rise for the national anthem. Helt op på syret, og så tage tommelfingeren ned til gassen. Det kunne næsten heller ikke. Jeg skreg, da jeg skulle gå op ad en bakke midt over sådan en sten og sådan noget. Og så skreg jeg. Da den lå på mig, så prøvede jeg at sparke den væk. Og benene bare Assigiisoqalaassooq aasiit. Angajoqqaat ilaqutaasut, sungiusaasut, illersuisullu assileereeriarpata uiminnatsitsineq kingulleq pissaaq. Angalanissaq eqqaariarukku aamma sungiusaasut ippassaq oqaloqatigineranut oqaluttuarpoq. Maannanngilaata sungiusaaqqatigiissimallutik taavalu maannarnissaminnik ullut pingasut atorsimallugit Kangerlussuarmi tikinnissaminnik taavalu Kangerlussuarmi aamma unnuit marluk unnuisariaqarsimallutik taava aamma utilerunik marloriarlutik aatsaat unnueqqaarlutik aatsaat apuuffissaminnik apuuttussaasut. Neriuppugut sila ajussanngitsoq maanga tikeraarsimasut angallakaanissaanut iluatsiniassagamik. Suu tassa, silassaq malillugu arfininngorpamut silassaq ullumikkorniit pitsaanerungaatsiartussaavoq. Ullaaq sila taama ajortiginngikkaluarluni ullaap tungaa ersigunnaariasaarami. Now we have the medal presentation for the mixed doubles junior. Ujaminnatsitsigissut kingulliit tassani Nuka Mark Nielsen kuulti pingasut, kuulti pingajussaa massakkut tunniunneqassaaq. Tassanilu finalemi kalaaleqatitik unammivaat Milka Brøndlund. The bronze medals goes to Cassidy Turcotte and Simon Jean from Alberta North. Tassani naligiilaalissuleraluarpoq aamma. Margit Motzfeldt ujamminik agguaasuuvoq. Margit aamma Suluartartut Kattuffianni aammalu kingusinnerusukkut timersoqatigiit kattuffianni GF-imi siulersuisuni naasortaanermi nalaani Arctic Winter Gamesit arlalialukasiit aqutsisooqataaffigisarnikuuai. Tassa 1996-imi Alaskami Arctic Winter Gameseqqaarami uangalu Margitilu holderiulluta angalaqataavugut. Taamanilu sungiusaasut unammeqataartarnikuupput Open 200-nik taasartagarmik kisianni piffissaagatsigit pissutaalluni taanna pisarunnaarnikuuvoq. Taamanikkullu uagut Margitilu aamma kuultinnernikuuvugut Skulpilimi unammisaqattaarnermi. Aamma suli eqqaallattaartarpaat taamanikkut taamani unammisaqattaarneq. Taamaasilluta Arctic Winter Games 2016-imi suloqarnermi unammiuaarnerit KNR TV-minngaanniit toqqaannartumik malinnaaffiginerat naammassivarput. Kalaallit ukiut marluk matuma siornatulli ujammit 15-it pissarsiarivaat. Angusaq ajunngiippoq, aammali paasivaat nunat allat pikkorissiartortut ukiut marluk qaangiuppata unammersuarnissamut taamaattumik sungiusangaatsiarnissaq aamma pisariaqarumaarpoq, qujanarlu ualermanna malinnaaqatigigatsigu.